Polisi akan menindak tegas sopir bus yang kedapatan masih menggunakan klakson telolet. Adapun penertiban klakson telolet ini sebagai tindak lanjut maraknya anak-anak menjadi korban kecelakaan karena berburu klakson telolet untuk divideokan. Mengutip Tribun News pada 17 Februari, hal itu disampaikan oleh Kakor Lantas Polri Irjen Agus Suryonugroho di Terminal Pulau Gebang, Jakarta Timur, Senin 17 Februari 2025. Pihaknya menyatakan akan menertibkan semuanya terhadap pelanggaran karena tidak sesuai dengan spek. Adapun penindakan tegas oleh pihak kepolisian adalah penilangan. Agus menuturkan penindakan tilang sesuai bunyi pasal 285 ayat 1 UU Lalu Lintas dan Angkutan Jalan. Perlu diketahui sebelumnya Kasubdit Gakumdit Lantas Polda Metro Jaya AKBP Ojo Ruslani menuturkan sanksi klakson telolet berupa hukuman penjara selama 1 bulan dan denda Rp250.000.